pisan idup né. Carik makejang dadi beton. Tegal bakat adep, makejang dadi pilar. Ngantiang tamu sepi kéné. Apa dadi magaé né. Cek mesiang-mesiang gén semuanya nah. Mantau jeg bengong-bengong di cara siap bengkok kéné. Biasané yén siap bengong di minjap lagi mati. Iya, saya pikir gini, Mak. Emangné apa kapikir jeg nganti kéto, San? Né, Nok, gara-gara virus corona né. Cek apa jemak gaé sing beneh né. Yén magaé ka carik, ba carik ba telah nggo beton. Tegalé pidan ba bakat adep, ba telah dadi pilar. Yén ngubuh kucit, masih kena virus, cek makejang rugi sasana né. Apa kada jemak gaéné né? Cenik gaé to, aké ngelah ide bisnis né. Wah, ide bisnis apa né? Dogén ternak janda nah. Cang sing bani men nyai ngajak Noel. Antem peleng cai né. Aduh, jang jadi Noel né. Nyén adat kéto. Wah, adi sing nawang Ajik Noel adi. Ajik Noel to kan ané demen-demen ngantem pelengan to. Ané sukses ternak janda ya di Bali. Kenapa cang kurang update né? Ao. Nah, amun kéto berelangin alé. Ini bekas, lebih mudah. Wah, jelek lu gitu sih. Ya, sing jengkel, nah, yang penting pisnya nyata. Wah, kamu mati karma. Nah, amun sing nyak kéto, cang lah saranin sih. Apa to? Pulesan, Ibu. Wah, cang sing taén pules gén. Terus ngelah pipis, malih pules, nyangat kan sing ngelah pipis. Gimana né? Bisa udah pules to, bisa sugih. Wah, iya ada nak pules bisa sugih. Ya saja sugih sih cek konjan mak gaé pules nah to. Ada. Ini nawang di tian man bertogel nyan, yén tembus pat angka, kan sugih enggak to. Oh iya, nyak saja tembus empat angka to. Yang sing ngelah pipis, sing tembus bin. Ini jangan to cang sing bangun-bangun langsung. Saja.